Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 7 tarík Februari 2026, RSO r uggúa membor hítara dawa goré dé Rohingya Defense Force hoiyóre. Ítarar torfóttu ARSA r ekkán mohálef goríyoré hoódde hotákan Facebook social mediar mazé tuillé dé postán soó ar hotágin fúni soó. Aziya cúkkurbar, aziyar video mazé hás gorí onoráre kissú voice clip fúnaiyum. Aziya 6 tarík, 2 mac, 2026, URDF official channel or torfóttun añí onorár bái SK Ashraful Islam. ARSA, ARSA re héndilla dóri dibolla, maribolla, ARSA homaibolla, ARSA luksan no goríbolla, ARSA zoriya maincór luksan no óibolla, héndilla uggúa mocuwara dóiya ARSA no raké. Yiántu ze manúiccúar hotágan fúinno, manúic ibáye ARSA r mohálef goríyoré ekkán voice clip WhatsApp ot diyé dé, hotá yiánoré RSO r membor ókkolé koumor uggúa aám gurupor bodnami goríbolla tarár komzuri accíl dé giyói dé zobanat yíanor ekkán aiboré niyalaibolla buliyóre ítara social mediar mazé aiyóre gorédde hammánoré tuáñra héyal goró. Acá gorí onorá buzí faijjón. Tuáñr hotáginoré complete buzí dé hétolla, fúinni dé hétolla, zainni dé hétolla, hákikottán koumoré zanai dibolla buliyóre comment gorá zadde. Hodún maincór aiboré niyalaibolla buliyóre tuáñra social mediar mazé active asó dé, uggúa aám gurupe ar uggúa aám gurupor héndilla hotábattára aib ókkol niyolódde yiánor babute sinta goríbar hotá. Ei onorá zikká buzíban buzón, ei zinísín tulí dóra foijjé dé, e manúiccúa hás gorí ARSA lla bicí abas dito dé dhuktóttun. Te etodin for aiyóre endilla hoiyé. Yián onorá kissú ziníc buzí faróne saibálla hoiyóre tulí dóra giyé. Ei aññí yó honó ARSA re hóraf hoóidde no, hás goró, bekkúne sóiyi rasta mazé lamiyóre hás gorí. Cúkuriya, tuáñr hotá fúinni dé hétolla buliyóre tuáñr hotáganor komzurigán koumoré zanai dito mone hoór. Tuñí uggúa aám gurupor uggúa membor, zibá tuñí membor hísafe tuñí ehón social mediar mazé aiyóre uniform findiyóre ar uggúa Rohingyar aám guruporé niso goríbolla, cóñço goríbolla aiccó dé ziníc yián sóiyi ónne náki ziníccán sinta gorí soó. RSO r torfóttu zedún héndilla golot information ókkol, héndilla golot activity ókkol social mediar mazé goríyoré uggúa héndilla RSO r uniform findi aiyóre ar uggúa aám gurupor goloti ókkol giyói dé zobanar mazé óiye dé bec kom ókkolóre ezzone munafeki gorór buli ziníc yiánoré aám duniyair maincór muúntu uggúa aám maincé goillé uggúa hotá asé. Uggúa tuáñra koumolla ham gorór buli hoódde héndilla uggúa organization zibár nam raikké dé RSO. 1980 ttu lótiyoré nam yián fúniyoré aijja 2026 foijjonto houwá nosóle fúniyoré aiccé. Aijja ettó furan uggúa organization e uggúa noiya organization or namoré hóraf goríbolla, hítarar aib ókkolóre daháibolla kucíc goródde, yián becá-becí córmor hotá. Duniyaidarir mazé asé dé Ruáingga koum ókkolé yián deikké dé RSO hoódde hítara ham gorédde, yíanoré yó duniyaidariye dekér. Héndilla ARSA hoódde ítará yó ham horos gorédde yíanoré duniyaidariye dekér. Zeéngorí ARSA r uore RSO r torfóttu hámla ókkol goijjé, kemor mazé, zero point or mazé, héndilla zaga zaga zeto kisímor nuksan goríbar accíl, héto kisímma kucíc ókkol gorí baade yó ítarar honókkan homi noónor zoriya ehón online or mazé aiyóre uniform findi tarár muhálef goródde daházar. Ziyán honódin hótom noóibo, ARSA hoódde hítara. Ziyánoré International Court of mazé duniyaidarir hái hái lawyer ókkolé hearing goijjé dé nam yían honódin duniyaidarittu háñzi nozaibou dé, héndilla uggúa organizationoré tuáñra niso goríbolla goródde kucíccán nogoríle hítarar komzuri, hítarar activity hom de, yíanoré Gambiyar torfóttun kiliyar goríyoré kuthor mazé fúnai daháiye, ziyánoré Bormáye bicí dhoóñr goríyoré daháibolla kucíc goijjé, ziyánoré bicí guragara ham de yíanoré duniyaidarir muúntu tulí dóijje Gambiyar lawyer ókkolór torfóttu. Ziyánoré noiya goríyoré tuáñrattu hítarar komzuri ókkol, hítara gas loi, giya loi ham goijjé dé, larái goijjé dé, tarár aib ókkolóre aijja social mediar mazé tulí dóriyoré tuáñráre torki gorór en hoódde, yían sóiyi noóibo. Koumolla ham goríle nizamot goró, hás goríyoré ze honókiya koumolla ham goríle zobinot zaiyóre koumor hamoré daháibolla kucíc goró. Onlainor mazé aiyóre óiya noóiya manúic ókkolór hotábattára ókkol koumor muúntu tulí dóri koumoré búl buzabuzí nogoríbolla kucíc goríba de yían aros gorá zar.